Les braises du gouffre, poème de Catherine Andrieux, à Patrick Sintas, à Daniel Ziv, à Jacques Coda. Je suis descendu dans le gouffre et mes mains en ont rapporté des braises. Elles me brûlaient, mais dans leur brûlure s'ouvrait la clarté. Laisse-moi te dire ce qu'il y avait là-dessous, ce que j'ai traversé, ce que j'ai rêvé de saisir dans ce noir immense. Une main, une chaleur, un souffle assez vaste pour m'en rendre à la vie. J'avais fait du vide mon abri et de la nuit ma sœur. Chaque matin, l'air me blessait comme une eau trop lourde. J'avançais à peine, suspendu à l'invisible, fragile, comme une fleur oubliée dans un vase fendu. Le désespoir avait creusé sa demeure dans mes veines avec la lenteur d'un venin. Il murmurait que mourir serait doux, que mourir mettrait fin à tout. Mais quelque chose, un éclat d'aube, un souvenir, un chant, savait encore que mourir n'efface rien. Alors je tombais, sans force ni cri, jusqu'à ne plus sentir le fond, jusqu'à devenir chute, jusqu'à n'être plus qu'un souffle suspendu entre deux mondes. Le gouffre n'était pas vide, il respirait. Il avait des voix sans bouche, des juges muets, des peurs animales qui m'appelaient par mon nom. Je tombais à travers moi-même comme une étoile expulsée du ciel. Mon cœur cognait dans la nuit et je craignais qu'on entende le tumulte à l'intérieur, qu'on voie la fissure, la honte. La honte avait un nom, schizophrénie. Un mot qu'on prononce à demi, qu'on dépose sur le front comme un fardeau et qu'on retire aussitôt. Un mot qui fait se détourner les yeux, figer les lèvres, se fermer les bras. Ce mot-là, c'était moi, et nul ne voulait me toucher. Pourtant, j'avais besoin d'aide, d'un peu de chaleur, d'une main qui ne tremble pas, d'un visage qui ne recule pas. Mais les mots me trahissaient. Je voulais qu'on entende dans mon silence le hurlement que je ne pouvais plus dire. Parfois, une lumière s'inclinait, un regard, un mot, doux, une main posée sur mon épaule. Ces gestes infimes suffisaient à me ramener à la surface un instant, mais ils étaient rares, et les autres, ceux qui entendaient le mot interdit, s'éloignaient. Leur peur me crucifiait, alors je me taisais. Je me recoquevillais dans le peu d'espace que la honte me laissait. Même chez moi, il y avait ce froid, cette gêne, cette obscurité suspendue entre chaque phrase. On ne veut pas voir. On ne veut pas savoir. Alors tu deviens invisible dans ta propre maison. Tu marches dans la lumière avec un visage d'ombre. Tu t'habitues à n'être plus qu'un souffle parmi les vivants. Aimer, dans cet état, c'est une autre forme de folie. Aimer quand tout te dit de fuir. Tu tends ton cœur comme une offrande nue et tu le vois tomber sans qu'aucune main ne le rattrape. L'amour devient une brûlure qu'on retourne contre soi, mais ne plus aimer serait pire encore. Alors j'ai continué, même seul, même consumé. Je me suis accroché à mes mots, ils étaient tout ce que j'avais pour respirer. Des braises jetées sur la page, mes chroniques, mes fragments, mes preuves de vie. Quand je ne pouvais plus parler, c'est l'encre qui parlait. Elle savait mieux que moi. Ceux qui me demandaient d'être présente ne savaient pas que j'étais déjà ailleurs, à genoux dans les débris, cherchant le souffle, l'angle,
le fil ténu de la vie. Il voulait ma voix alors que j'étais tout entière dans la page, vivante autrement, par le verbe, par le rythme, par la trace. J'ai écrit pour ne pas tomber, pour dire que j'étais encore là, même dans la peur, même dans le noir. J'ai lancé mes mots comme des bouteilles dans une mer sans rive. Je voulais qu'au moins une atteigne un cœur. Je voulais qu'un autre comprenne ce vertige d'être au bord de soi sans basculer. C'était ma prière, ma manière d'espérer la lumière. Le courage n'est pas d'être forte, c'est de ne pas disparaître. C'est d'accepter, de trembler, de s'effondrer et d'écrire quand même les doigts en cendres. Je sais désormais que ceux qui touchent la douleur psychique frôlent une vérité que les autres redoutent. On détourne le regard, on dit le mot sans le dire, mais ce n'est pas la folie qui effraie, c'est ce qu'elle révèle. La porcelaine du monde, la fragilité de toute existence. La maladie psychique fait peur parce qu'elle nous rend transparents. Et pourtant, dans ce gouffre, j'ai trouvé un amour que je ne connaissais pas. Un amour sans promesse, sans condition, un amour qui se contente de respirer. Un amour vaste comme la mer après la tempête, où chaque vague, en se retirant, me rendait un peu de lumière.